Ritornano i corsi pratici di lingua friulana organizzati da ARLeF e Filologica Friulana con una nuova veste e una struttura ancor più articolata per garantire continuità alla formazione in marilenghe anche in tempi di pandemia. Daranno un valido aiuto per fornire le prime basi di grammatica e per incrementare la conoscenza e l'uso della lingua. L'attività formativa gratuita partirà l'8 febbraio, sarà caratterizzata da lezioni di alfabetizzazione destinate a un massimo di 90 partecipanti che si terranno interamente online sulle piattaforme Moodle e Zoom. Intervenendo alla presentazione, l'assessore regionale alle lingue minoritarie Pierpaolo Roberti ha sottolineato che l'iniziativa nuova nella modalità dimostra che nonostante le difficoltà sia possibile continuare percorsi avviati grazie a strumenti innovativi. Dal canto suo il presidente dell'ARLeF Eros Cisilino ha evidenziato che con la scelta di portare sul web i corsi in friulano viene colta l'occasione per rivolgersi a un pubblico sempre più ampio. Sarà caratterizzato da diverse lezioni che verranno svolte in modalità asincrona e sincrona. Uno studente potrà seguirle sia quando avrà la possibilità come tempi, ma anche chiedendo appunto online alcune delucidazioni che potranno essere utili anche agli altri. Al è simpri tant interès sul furlan, i passi un moment al furlan che par fâ sintî la nestra marilenga. I vin proponût tantis robis, soredut par lis scuelis. Lis scuelis al è un ambient impuartant, li che i cirìn di investî, la Regjon a sta investint e ancje la Societât Filologica Furlana che nus sta judant cun chescj cors.